Kekelengen ni Tuhan, mejuah-juah man banta, salam sehat, i ja pe kita ringan. Jumpa ka kita i bas berngi enda, i bas podcast Moderamen GBKP. Sope kita ercakap-cakap kerna kai si jadi percakapenta si nuate ipeseh arah podcast enda, ipalasi lebe arah renungen kerna Kata Dibata. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Toto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu bas jam berngi enda, o Tuhan. Lias dingen perkuah ateNdu, mpersadaken kami, erkelang-kelangken podcast Moderamen GBKP i bas berngi enda. Tuhan, ngerana Kam kempak kami, KataNdu kap si tahan rasa lalap seh rasa lalap, dingen ngasup pekeke ukur kalak si nggit nipatica suari ras berngi. Ngerana Kam, pakeken kemahenNdu si meteruk enda, ersepuh babahna ngerana, pepanken KataNdu e man kerina anak-anakNdu si enggo ersikap megikenca. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi palas i bas podcasta i bas berngi enda, iogeken kami erpalasken Kitab Efesus, bindu 6, ayat 1 seh 4. Efesus 6 ayat 1 seh 4. Katana bagenda, kerna anak ras orang tua. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena ibereken Dibata radu ras padanNa. E me, gelah mejuah-juah kam janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa, tapi i bas mpebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. I bas surat Rasul Paulus man perpulungen Epesus enda, salah sada risiken kerna anak ras orang tua. Kuga kearusen nggeluh, kuga orat nggeluh selaku jabu-jabu kalak Kristen. Sura-sura Paulus e me gelah jabu-jabu kalak Kristen enda tampil beda, jadi sira ras terang, jadi usihen, nandangi jabu-jabu si deban. E maka tangkas kal ituriken Rasul Paulus i bas surat enda si pemenana man anak. Enda perentah, "O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu." Tentu lit alasen Rasul Paulus kekelengen ni Tuhan man anak-anak, "Ikutkenlah ajar orang tuandu." Enda rikutken tradisi i bas kalak Jahudi, maka pendidikan spiritualitas bage pe kerna sekolah non formal, pendidiken si pemenana kal ialoken anak-anak e me i bas jabu. Jadi, si pemenana kal pengajaren ialoken anak-anak e me i bas orang tuana nari. Maka pengajaren enda menaken i bas bertin nari pe enggo ialoken anak-anak e arah nandena. Kenca tubuh anak e, e maka orang tuana, nande ras bapa, lako ersada arih, ngajarken erbage-bage si mehuli, sue ras si ngena ate Tuhan nandangi orang tua. Jadi alasenna kekelengen ni Tuhan, i jenda posisi orang tua, ia me sebagai wakil Dibata. Maka anak e pemere Dibata kap, ititipkenna, iberekenna ku tengah-tengah jabu, i bas jabu e lit nande ras bapa. E maka pengajaren si pemenana kal ialokenna arah orang tuana nari. Tentuna kekelengen ni Tuhan, ya, iakap kami labo lit orang tua ngajarken si la payo, si la mehuli nandangi anak-anakna. Tentuna orang tua ersura-sura gelah anak-anak e, galah gedang e, jadi anak-anak si tuhu-tuhu anak si erguna, sebab anak-anak e kap kebayaken, anak-anak e kap rudang-rudang i bas jabu, si erbahanca keluarga e jadi merim. Ras sura-sura orang tua, maka anak e, adi bas kita kalak Karo dah kam, mbelin kal sura-surana, maka ola kal pagi nanami anakku e bagi si kunanami e nina. Ula kal pagi anakku e, ertina orang tua ngarapken generasina, anak-anakna, lebihen sangapna asangken ia sendiri, ia jine. Orang tua enda ka pe, jadi engkai maka ikataken, "O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu." Orang tua enda sebagai simbol, enggo mbue pengalamenna, enggo erbage-bage si man alankenna, susah senang i bas kegeluhen enda. Tentuna enggo cukup i basa pelajaren-pelajaren lako jadi pengajaren nandangi anak-anak. E maka igarisbawahi jenda kekelengen ni Tuhan man anak-anak ndai pe sue ras peraten Tuhan. Jenari kekelengen ni Tuhan, Rasul Paulus mengutip pedah Dibata bagin si pemena hubungen antara manusia ras manusia. E me pedah si pelimaken, "Hamatilah orang tuandu." I jenda ndai tangkas ikatakenna i bas ayat 2, "Pehagalah nande bapandu." E me pedah si pemena ibereken Dibata radu ras padanna. Jadi, enda pedah si pemena, ertina enda pedah bagin si peduaken bas 10 pedah Dibata, hubungen manusia ras manusia. I jenda pe teridah maka hubungen si rembakna kal i bas kegeluhen enda, e me antara orang tua ras anak, hubungan darah. I jenda ya. Jadi, lit je konsekuensi adi mehamat mpehaga orang tua, sangap anak e, e kata kuncina. E maka man banta kerina anak, tentuna lit orang tuanta. E maka enda me dalanta kita mengintrospeksi diri, apakah selama ini saya sudah menghormati orang tua saya? Saya sudah membuat orang tua saya bangga akan prestasi-prestasi yang saya miliki? Apakah melalui sikap hidup, ketutusen ku gereja, ketutusen erlajar, prestasi-prestasi si deban, umpamana. Jadi, enda me ndai ikataken ulih nandangi kalak si mpehaga orang tua, bage pe mehamat man orang tua, gelah mejuah-juah kam, ipake kata mejuah-juah, ipake kata damai sejahtera. Kai enda ngatakenca? Erkecukupen, sangap i bas kegeluhenna adi anak e mehamat mpehaga orang tuana. Jenari kekelengen ni Tuhan, jadi tangkas kai jenda tugas ras tanggung jawab selaku anak. E maka iterusi nandangi orang tua. I jenda ituriken, "Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa." Kai ertina enda kekelengen ni Tuhan? Maka orang tua pe sue min kata ras perbahanen. Ola ngajarken ngenca beluh, tapi ia jine kai si iajarkenna e pe labo ipakekenna. E termasuk salah sada mpesega-sega. Ntah pe mereken janji-janji PHP, pengharapan palsu, nandangi anak-anak. Adi bage kam pagi, enda kalokenndu, bage kam pagi, bage. Tapi la sada pe si kunduli, la sada pe si dalanken. E erbahanca anak kecewa. Mendidik anak, memberikan suatu kebohongan nandangi anak-anak. Jadi, ola pesega-sega, ola pesega-sega enda ngelakoken perbahanen-perbahanen si la sue kata ras perbahanen. Anak mau, jadi, ertina ya manusia lebih suka ia melihat sesuatu secara visual. Idahna langsung bage. Labo ia berincuh kal megi kata ajar, tapi idahna kai nuate ilakoken anak e, kita orang tuana enggo silakoken. Mehamat erkalimbubu, iidahna langsung kuga kita orang tuana ncidahken kehamaten nandangi kalimbubu. Ningen umpamana, ola ernembeh ate nandangi kalak si deban, ola erbalas si jahat alu si jahat. Tapi kita pe orang tuana idahna la siperkuanen ras sembuyakta, ntah la meriah ras kalak si deban, umpamana, ertina enggo mpesega-sega. Jenari penting kel i jenda, tapi i bas mpebelin-belin ia, ajari. Ajari. Jadi kata ajari enda mendidik. Mendidik, adi i bas bahasa Junanina, ia make kata ekstrevo. Ekstrevo. Ertina ekstrefo enda, si pemena, untuk memelihara, kita pelihara anak yang sudah dititipkan oleh Tuhan. Jadi dia merasa nyaman. Kita lindungi dia, kita pelihara. Si peduaken, menyediakan dengan penuh perhatian, si perdiateken uga anak e, maka posisi orang tua pe i je banci jadi sahabat. Ola peratenta ngenca ateta isehken. Anak e pe libatkan dia, tanya mereka apa yang mereka mau, apa yang mereka inginkan. Adina jadi istilahna digelgel kin bagi kita si akademis, ma lit dosen pembimbing. Kita bebas membuat referensi ataupun membuat tulisan kita mau arah ke mana. Pembimbing e posisina, adi enggo kekna menyimpang, melebar, e maka iarahkenna. Oh, Anda sudah terlalu lebar. Anda tidak fokus lagi. E maka arahkenna ka kita mulihken. Enda memelihara dengan penuh perhatian. Jenari si peteluken, memberi makan. Dalam rangka memelihara ndai, memberi makan. Asupan gizi, asupan gizi. E kap, terlepas dari pro dan kontra kerna MBG lah umpamana, tapi pe enggo teridah uga pemerintah memperhatikan untuk para generasi, bonus demografi, gelah 2045 pagi, anak-anakta jadi anak-anak yang cerdas, punya SDM yang mumpuni, yang luar biasa, yang terandalkan bage. Jadi, gundari nari persiapken, mulai dari dalam kandungan sampai anak playgroup, TK, SD, SMP, SMA. Wow, luar biasa. Jadi cukupi, memberi makan, berikan mereka asupan gizi supaya pertumbuhan fisiknya pun dan apa yang dibutuhkan oleh tubuhnya terpenuhi. Dan keempat, melatih. Melatih. Bage. Jadi, gelah ia pe memiliki keahlian, terandalken. Jadi, enda makna daripada kata ekstrefo, mendidik, ajari, bage, ajari, ajari. Dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Wow. Kata tegu-tegu i jenda berarti sisampati ia. Tegu-tegu. Perban ia la ngabo ngasupsa kal anak-anak enda, itegu-tegu. Lit jenda rolna, lit jenda batasenna, maka itegu-tegu ia bagi si ngena ate Tuhan. Em perlu igarisbawahi. Perban keluarganta e me keluarga Kristen. Jabu-jabunta e me jabu-jabu Kristen. Bagem kekelengen ni Tuhan si naruhken kita lako terdauhen kari ercakap-cakap, kuga kin kita orang tua enda ertanggung jawab i bas ngajari anak i tengah-tengah jabunta. Dibata si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto. Toto ita. Dibata Bapa kami si di Surga, kataNdu enggo ialoken kami bujur, Tuhan. I bas enggo ipersingeti Kam kami mulihi. Selaku anak, kai kin tanggung jawab kami, kuga kami kearusen nggeluh. Bage pe selaku orang tua, kuga kearusen nggeluh arus icidahken kami nandangi anak-anak kami. Pasu-pasu kataNdu, Tuhan, pasu-pasu podcast kami berngi enda, i ja pe kami ringan. Gelah arah podcast si nilakoken kataNdu si terbagesen kari iorati kami, nambahi pengangkan pengertin, terlebih kengasupen kami arah Kesah Si Badia, lako mbabai jabu-jabu kami, jabu si erkemalangen man Tuhan. Pasu-pasu kataNdu, pasu-pasu kami kerina i bas podcast enda, bage pe anakNdu si megi-megi, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Meriah dingen malem ukurta banci ka kita jumpa i bas berngi sendah, bas wari Senin, tanggal 3 Agustus tahun 2026. Jumpa ka kita i bas acara podcast Moderamen GBKP. Janah i bas berngi si sendah, ibabai kita ku bas sada tema, e mekap peran orang tua i bas ngajarken anak. Janah si jadi narasumberta i bas berngi si sendah enda enggo hadir raduken kita, e mekap sekalak kemahen Tuhan, e mekap panditanta Pendeta Calvinsius Ginting Jawa. Selamat malam, mejuah-juah, Pendeta. Ya, mejuah-juah. Mejuah-juah, Pendeta, ya. Pendeta, sehat, sehat, Pendeta. Sehat, mejuah-juah. Puji Tuhan. Nora ras anak-anak, ras anak sehat, Pendeta, oke? Sehat, puji Tuhan, ya. Puji Tuhan. Baik, jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, i bas acara podcast Moderamen GBKP, i bas berngi sendah, i ja ndai enggo sipetandaken kerna narasumberta e mekap pendetanta Pendeta Calvinsius Jawa, sekaligus pendeta enda e mekap sebagai ketua bidang marturia ntah pe kesaksian Moderamen GBKP. Jadi, langsung saja kap kami man kam pendeta kami, ya, erkawiten ras kerna temanta i bas berngi enda, peran orang tua i bas ngajarken anak. Jadi memang pendeta, i bas mbaru denga enda, ketepaten i bas tanggal 23 Juli, ya, iperingeti kita sebagai Hari Anak Nasional. Ya, jadi tentu, termasuk gerejanta pe GBKP me bage, artina sekaligus i bas wari Minggu si nderbih pe tanggal 2 Agustus i tengah-tengah gerejanta pe secara khusus, gerejanta memperingeti sebagai Minggu KKR. Me bage, Pendeta, ya. Salah sada Minggu ekstraordinari. Iya. Ibasukken sada Minggu KKR. KKR, me bage, Pendeta. Mergana siakap bentuk kepedulianta gereja, me bage. Iya, jadi kap kami terdauhen, Pendeta, rikutken ras temanta enda me, artina peran orang tua i bas ngajarken anak. Jadi mungkin banci iturikenndu, Pendeta, kai nge kira-kira pengaruhna me bage, betapa pentingna kepeken orang tua mempunyai peran guna ngajari anak. Kawiten ras kai ndai si isehkenndu arah khotbah pembuka pe ndai, bahwa la banci lang dah kam keluarga nge si utamana kal nehken pengajaren, me bage jabu e. Jadi mungkin banci ka ikembangkenndu, Pendeta, kerna peran orang tua e guna ngajarken anak-anak i tengah-tengah jabu. Silakan, Pendeta. Ya, bujur. Jadi si pemena kal, labo lit kalak si deban, endalah lebe ninta secara manusia, ya. Iya. Manusia idealna. Iya. Labo lit jelma si deban, kalak si deban, si belinna kal kekelengenna nandangi anak, sekatan orang tua. Orang tua, iya. Ku rubia-rubia saja pe kita ngenen, kuga kelengna atena anak-anakna. Anakna. Manuk umpamana, lit anakna kitik. Iya. Si deheri, minter kita serpuhna. Payo, payo, Pendeta. Biang umpamana. Terem kal kalak karat biang, erkiteken biang ndai sangana. Oh, baru denga murid. Ersanak. Ersanak. Iya, iya. Oh, iganggu ka anakna nari. La pe ganggu, mentas kita, aku pernah nge bage. Mentas aku, la kueteh lit je biang ah ndai, mentas aku. Iya. Saja kap, ban perlindungenna. Betul, betul. Perlindungenna bage maksudku. Terlepas lebe, lit ka nge, pana ka nge anakna. Maka rusur lit dingen bado. Bado, wari. Oh, umpamana. Tapi idealna, bage maksudku. Payo, payo. Apa denga ka kita manusia yang memiliki akal sehat, pikiran. Jadi, e maka temanta bas berngi enda orang tua bas ngajari anak. Anak. Sada keharusan. Iya. Lebe si pemena. Perban anak e arus erpalasken kinitekenta, anak e pemere Dibata kap. Ya, ya. Ititipkenna. Labo kita punana bage. Ya. Ititipkenna. Ras anak e, adi aku rukur, ya. Bage ia tubuh, ya. Ia desken kertas putih. Kertas putih, betul, betul. Tanpa noda. Iya, bage. Betul. Tapi engkai maka reh belinna ia, bagenda aku begati kang jumpa ras anak-anak e dah kam. Janari ngidatna e besukurku. Iya, iya. Langa bo siakap seh kal ku je perbahanenna, pengeranana. Langa bo nterem kal kalak temanna bergaul, bage maksudku. Betul. E pe enggo beluh bahasa kotor. Ngisak-ngisak. Betul, betul, betul. Iya. Lit ka, lah kam biakna kan, bala guys ka kin. Pulung bage jadi anak-anak. Nggit ka kin rusur tugutkenna bage temanna e. Sifat menggangguna bage. Betul, betul. Janari ngidat ce kerinana bage. Jadi, edam, bas ape ka kadu paksa si genduari, orang tua enggo mbue kal sibuk. Mbue orang tua e abai. Betul, betul, betul. Tempa-tempa si mehergana kal man anak e iakap orang tua e, waktuna lanai iberekenna man anak-anak e. Ia fokus mencari uang, mencari uang, mencari uang, mencari uang. Tempa-tempa iakap finansial itu segalanya, mencukupkan kebutuhan anak e. Payo, Pendeta. E maka dekah kari la jumpa, asal jumpa tukur, endo, toh kai deba. Payo. Labo pemindon anak ndai pe. Anak enda situhuna ia kerinduan ma kasih sayang, kasih sayang, ya. Waktu kedekatan, kebersamaan, ya. Kebersamaan, quality time. Payo, ras anak-anak e. Ras pe anak-anak ma perlu kal ia kebersamaan, ia ngidah langsung secara visual kai orang tuana. Jadi, i bas zaman si reh maju enda, ape ka perkembang teknologi. Buen anak-anak enda genduari ndatken pengajaren, ndatken kai-kai arah lingkungan, ya, media. Media, ya. Media. Sosial lah. Lang lingkungan lanai ka baba ndarat pe. Media. Payo, payo. Serba gampang. Kai pe banci teldukna saja bage nggo idahna. Nggo idah sari. Si langa patut ibegisa pe, nggo begisa. Iya. Bagi kari drama-drama bage. Drama-drama bage, malik ka kekerasan. Racin-racin, drakor, kai bage. Uwe, malik kekerasan. Iya. Jadi, jenari i apa, mempengaruhi ia. Payo, jadi, payo. Enda me maksudta ndai, pentingna, kai latar belakangna, penting kal kita ncakapken kerna si enda. Iya. Ula kita pagi ergadiola pudi wari. Abai kita. Betul, betul. Waktuta la ndekah ras anakta enda. Lit nge memang kata-kata, sada sisi aku setuju, golden age nina. Iya. Usia emas, 0 sampai 7 tahun. Tahun, ya. Itu pondasi yang sangat luar biasa nandangi anak-anak e, kesempatenta. Tapi situhuna kerina nge golden age. Usia emas anak-anakta e. Iya. Seh pagi ia enggo dewasa, masih lepas ka nge. Iya. Lepas. Jadi, e me maksudna, gelah ula kita abai kerna mendidik anak enda. Sebab mbue orang tua, nterem orang tua, enggo abai. Betul, betul. Abai kita situhuna enggo me kekerasan e. Labo fisik ngenca kita kekerasan, tapi membiarkan anak-anak e pe termasuk bagian dari si, la mbereken usihen, iya, iya, la mendapatken kasih sayang, iya, la lit datken kenyamanan, pemeliharaan, bage. Maka aku kuukuri bas apa, beberendu ah. Iya, iya. Ia ma kelas 3 SD. Iya. Berngi bage dah kam. Enggo oratina. Besok bapak ke mana? Oh, iya, iya. Rapat nakku, ningku. Tapi sempat kan ngantar aku ke sekolah. E pe terangkap kapna, terangkap pendeta. Kapna. Betul. Rapatnya di mana? Iya, iya. Bage ka? Di kantor, ningku umpamana. Berarti sempat aku, jemput aku juga, nina bage. Maksudku. Je langa bo yang kana, orang tuane, orang penting e, ya, lah, ya. Umpamana. Sibuk. Uwe, dia tidak mau tahu. Iya. Iya, itu hakku, nina. Iya, betul, betul. Itu hakku. Ape ka beberendu ah umpamana 9 tahun. Iya, iya. Maksudta, murni-murnina apa, kebutuhanna untuk hak mendapatkan kasih sayang e. Betul, betul. Em si la itemuken anak e. Betul, betul. Jadi, Enda me ia lebe ya. Jadi, iya, iya, arah kemajuan teknologi enda, anak-anak semakin banyak peluang faktor untuk merusak dalam tanda kutip. Adalah sidampingi. Betul, betul. Kabe. Memang terban anak enda, bereken saja HP, enggo. Enggo dung, ari, enggo sinik je, ari. Ue, jadi fitur-fitur situs-situs kai melala kal i je bage. Betul, ma harus sidampingi gelah banci sesuai ras umurna ras perkembanganna kai si layak. Ah, mon-mon bage. Mon-mon si periak saja ia, ari. Betul. Jenari latar belakangna tole nari, makana si ercakap kita i bas berngi enda. Iya. Bingung, terem orang tua bingung. Bagi uga mendidik ras mengarahken anak-anak alu payo. Oh, bage, iya, bingung. Iya, iya. Si peteluken kai ia, mbue kal kekerasan nandangi anak-anak. Anak, betul. Em perban, la arah pengawasenta. Ja, ancamen terem kal i darat e. Darat nari, ari. We, salah sada tanggung jawabta ndai ma, Betul. Ndai kutip kami arah Efesus ndai, kata mendidik ah ndai, iya, lit je memelihara. Memelihara. Memberikan rasa nyaman nandangi anak-anakta. Iya. Bage. Em latar belakangna maka penting sicakapken bage. Iya, iya. Baik, baik, Pendeta. Jadi memang bagi si ikataken ndai, malah mon-mon dah kam lit nge piga-piga keluarga, termasuk artina i bas enggo kenca ia erjabu, artina nina Tuhan dah kam waktuna agak ndekah ertima, bage me kira-kira. Malah mon-mon nggit ka nge ipedarat duit melala kan, bage me Pendeta ya. Oh, untuk maksudndu uga maka ngelitken anak ndai lebe, iya, bage me kira-kira. Jadi, tapi enda me, iya, maksudta, maka ninta anak e pemere, iya, Dibata. Betul. Ras misteri. Betul. Aku kubabalah ku diriku. Oh, iya, iya, iya. Kubaba ku diriku. Pengalaman ka, pengalaman. Pendeta, ya. Jadi, kami ras turang duah pasu-pasu, iya, tanggal 28 Juli, betul, betul, 2006. Oh, baru denga, iya, maksudku, baru denga. Happy anniversary. Anniversary, nah, baru denga. Jadi, iya, iya. Enggo 20 tahun ya, Pendeta? 20 tahun. 2006 ya. 20 tahun. Iya, betul. Enda kesaksian kang, maksudku ya. Betul, iya, iya. Arah si e, dah kam labo terpikir kal, labo terpikir kal, iya, maka labo terbayangken kami. Tangtangna kita erjabu ma kita sibayangken baik-baik saja. Iya, iya, baik-baik saja. Betul, terlebih sanga pasu-pasu, pandita, pertua, diaken, perpulungen cakap nggeluh keluarga notoken, rikut terus bas kerja pe toto, marus erbelasken toto kami kalimbubundu, puang kalimbubu, jumpa tuah, jumpa si nangkih mayang, jumpa si nutu cimpa. Iya. Kita pe ertoto ka rusur, me bage. Tapi bas perjalananna, maksudku nda maka misteri dan itu adalah anugerah Tuhan. Betul. Maka anak-anak e anugerah Tuhan. Iya. Kai pe labo kepeken terbeluh-beluhi. Lang, jadi, Iya, iya. Setahun kami erjabu, 2 tahun, 3 tahun, lang bo jadi persoalan kal. Mulai masuk ke usia 5 tahun perjabun. Oh. Uga e. Perban sangkep nggeluh keluarga ndai ras teman meriah ndai pe enggo ngorati. Enggo ngorati. Jadi, teman-temanta si radu mbarenda kita pasu-pasu. Iya. Enggo ka ia negu anakku TK, SD, bage. Jadi, enggo piga, bebere, piga anak, ma bage nungkun kerina. Secara psikologis, enggo mulai muncul kegelisahan, tanda tanya. 11 tahun kami maka jumpa tuah. 11 tahun. Tapi puji Tuhan. Iya, 2006 kami pasu-pasu, ia tubuh 2017. Jadi, em kuimani bahwa penampat Tuhan e pe, pertolongan Tuhan e, mungkin lit rencanana terindah. Betul, betul. Aku e ngenca kuimani, sebab nterem ka nge, bagi kai si ialami kami pergumulan, banci ka kami sharing, serba ia sabar, betul, betul, betul. Terus tetep tutus ertoto. Jadi kesaksianndu lah ya, jadi kesaksian, jadi kesaksian, bage. Jadi, lang mon-mon dah kam secara manusia, rukur ka nggak kita. Betul, betul. Sebab lit kang kalak la teh bapana enggo lit anakna. Bage. Jadi, iya, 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 iya. Uga maka banci jadi bage ateta. Iya. Maka ninta, itu misteri. Betul, betul. Jadi, bagem ia maksudta si bas perdalinen kegeluhen enda. Maka pesanna kuakap nandangi orang tua kerinana, Tupung erjabu, ya, secara manusia, belin sura-suranta, Betul. ibereken Dibata. Tapi tujun perjabun labo gelah datken tuah, labo ka tujun satu-satunya, Satu-satunya, salah satu. Salah satu. Adi enggo pasu-pasu Dibata, berekenna tuah ku tengah jabu. Kasa gegeh ke ngasup pelit, kelengilah. Iya, jadi pemere Dibata titipan. Betul. Jadi ku je maksud kami ndai kawiten ndai, Pendeta. Jadi artina dah kam, artina piga-piga jabu pe dalam upaya guna gelah uga maka lit anak i tengah jabu. Jadi, Iya, perjuangan artina i bas yang luar proses biasa. Kerinana, kenca enggo lit anak e dah kam ku je kari bagi kata ndai tujuanta si kelengi bagi kata ndai, bage, kan bage. Bage, bage. Jadi tentu bagi kata ndai bas renungenndu pe jelas bahwa orang tua umumna berharap anaknya lebih baik daripada orang tuanya. Me bage. Jadi kuakap si ikatakenndu secara umum si jadi engkai maka turah percakapan si enda, kan kita melihat uga situasi si genduari enda me bage, Pendeta. Jadi kuakap perlu ka nge enda, Pendeta, arah kai si turikenndu arah latar belakang piga-piga si tangkap kami ndai lit telu latar belakang si turikenndu. Iya. Mungkin em ia kira-kira banci ipesehndu, Pendeta, jadi sada masuken man si megi-megi bas berngi sendah, Pendeta. Silakan, Pendeta. Si patut perlu ilakuken orang tua nandangi anak-anak. Iya. Jadi alu bage, dah kam si mbelinna kal kata berngi enda si man pesehenkenta, e me man orang tua. Betul, betul. Jadi waktu kebaktin mingguta ndai pe ngajari anak guna ersembah. Iya, iya. Me bage. Payo. Teridah i jah ndai kuga jabu Elkana. Elkana. Babana sekeluarga ersembah. Iya, betul. Anakna pe kitik-kitik nari ajarina ersembah. Berekenna persembahenna. E maka aku menarik kuakap, lit aku enda ndai piga-piga kali kam maba kerja rani. Iya, iya. Tupung naruhken amplop ah ndai, kerja rani ah ndai. Iya. Anak suruhna baba amplop e. Oh. Jadi, dah kam enggo semal gundari sanga kerja rani bage, ilandekken naruhken amplop ah ndai, bapa nande, ras anak-anak jabu. Iya. Perjabu kita reh. Betul. Luar biasa memang, sebab tujun gerejanta gia ma ketahanan keluarga. Iya, iya. Gelah jabu-jabunta desken sada gereja, ecclesia domestica nina gelarna. Betul. Jadi nehken kerja rani ah ndai pe sada jabu ia reh, bapa nande anak-anak. Anak-anak. Anak ndai banna maba, antah lit kin ndai parselna, Iya, luahna. Iya, luahna. Babasa. Jadi jenari pe enggo iajari ia kitik-kitik nari lako ersembah man Tuhan. Ya. Jadi bage me ia. Jadi dasar teologis tangkas kal ituriken Musa, iperentahken Dibata arah Musa man bangsa Israel. Iya. Maka i bas Ulangen 6 ayat 7 nina, "Haruslah engkau mengajarkannya berulang-ulang kepada anak-anakmu dan membicarakannya apabila engkau duduk di rumahmu, apabila engkau sedang dalam perjalanan, apabila engkau berbaring dan apabila engkau bangun." Iya. Kai ate Tuhan, lit kal waktu nandangi anak. Anak, iya. Sebab pengajaren orang tua labo pernah lepak nandangi anak-anakna. Iya, iya. Jarang kal nge bagelah. Betul, betul. Jarang kal nge bage. Seumpama ia kin ndai la seperiahen ersenina umpamana. Anak-anak ne, ula nen bapa. Kerja tahun kam, dahi rumah bapa tuandu. Iya. Bapa tengahndu, bage pengajarenna. Em, i bas padan si mbaru, sidah pe kuga Yesus lang ajar-ajarna, sanga gejek anak-anak main-main ia bage Yesus ngajar. Iya. Ula gejek. Uai, uai. Ula gejek. Barenda gereja enda pe lit perbagedina. Atak tempa orang tua enda ngenca si perluna ku bas gereja enda. Bage, uai. Langa lit kesadarenta kerna si e. Iya, iya. E maka ngejap kita kuga Tuhan Yesus engkelengi anak-anak dingen masu-masusa. Iya. Peturut danak-danak enda reh ndahi aku, nina. Uai. Merga kelakak Yesus. Iya. Sebab man bana me kinirajan surga. Payo. Coba, si garis bawahi man bana me kinirajan surga. Surga. Erkiteken kai? Anak-anak enda bujur, polos. Betul, betul. Pernah ngaku, apa dah kam? Ke rumah, ke rumah. Iya, Maka kita megati kan kita perkunjungan rumah tangga. Iya, betul. Reh kari aku ke rumahndu pan, ningku. Oh, reh kam Pendeta, rumah kita, kita man, nina. Iya. Reh aku. Enggo sikap ke rumah ndai. Iya. Jadi enggo sikap je reh aku. Enggo tamailah nakan. Anak nandai, bis enggo cap paganina. Ih, ula ko man lebe, toto lebe, nina. Reh anak nandai dah kam. Oi. Gelgel pe lang nina. Gelgel pe lang. Iya, em polos ndai. Em jujur kel ia. Iya. Berarti sedekah enda lang. Enggo mela kap. Orang tua ndai, maksudna, em kejujurenna. Payo, payo. Ia la lit. kemunafikan. Betul, betul. Apa adanya, ri. Apa adanya. Oh, weh. Kebaka man bana me Kinirajan Surga nina. Bage. Biasa kin belum pernah toto. Oh, gelgel pe lang, Pak, nina bage. Banci pendeta te. Ate bapana, ri. Bage, anak-anak. Gelgel pe lang, nina bage. Iya, betul, betul, betul. Jadi, enda me ya, Yesus pe keleng kal atena. Iya. Anak-anak. Jenari adi bas masyarakat Jahudi, ia lit kap sinagoge. Iya, sinagoge enda labo ngenca ingan ibadah, tapi ingan erlajar bagi anak-anak. Iya. Adi nai orang tuanta, nggit me pulung-pulung je bas jambur. Iya. Cakap-cakap. Tapi sekali nari ituriken maka enda perentah Dibata nandangi orang tua. Iya. Lako ngajari anak-anak bagi si ngena ate Tuhan. Ate Tuhan ngatakenca, "Enda anakku kubereken ku jabundu." Payo, buai. Ia bersih. Badia. Iya, iya. La lit cungikna. Ula kanci kari kenca ras kam, maka enggo cungik kerina nina. So, melala bage ndai. Anak-anak e langa butehna bahasa kotor. La utehna ngisak-ngisak. Bage ndai la polos, ma bage kertas, bage kertas putih. I ja nari kap ndudatna e. Iya. Tentuna, ya sedikit banyakna ersisa ya sedekahna rusur. Iya, iya. Enda maksudna. Baik, baik, Pendeta. Ya, jadi, sope lenga si terusken Pendeta, mehuli kap kami adi sisapa lebe para penontonta, Pendeta, payo, piga-piga si bergabung ia i bas, ya. Facebook. Bacaken kami piga-piga chat si enggo masuk. Si pertama, sentabi tah gelari kami gia kam kekelengen kami ya, e mekap Hermina Ginting, Syalom, mejuah-juah Pendeta nina. Ya. Ya, mejuah-juah ninta me bage Pendeta. E maka Bretax enda kekelengenta kit nari naras diakenta enda. Oh, iya. Syalom, mejuah-juah man Pendeta, ya, mejuah-juah silih kami. Bage pe Ekawati Nangin Pinem, enda Dolu Pasar nari hadir nina, mejuah-juah man kam Pendeta kami duana, ya, mejuah-juah, enda pe Nora pertuanta nge enda bas Dolu Pasar nari, Pendeta. Bage pe, oh, Isak Kamilala, Dolu Pasar, Baru Sibaya hadir. Dolu Pasar hadir nina, salam mejuah-juah man banta kerina, selamat melayani Pendeta. Bujur enda, enda ndai pertuana. Bage nge. Si Deno MC pe termasuk ikut, artina jadi sponsorta si ernai bas, iya, bas akuanta Pendeta. Baik. Bage pe, piga-piga kekelengen kami si menonton pe, isapa kami Grace Natasha, enda Nora, Putri, Duina Barus, Chandra Pratama Tarigan, enda Pendeta Chandra i Tanjung Balai, mejuah-juah Pendeta. Ya, mejuah-juah. Bage pe Eli Perangin-angin, mejuah-juah, selamat malam, ya, mejuah-juah. Bage pe Rinal Sitepu, Syalom, mejuah-juah GBKP Simalem, runggut semangat. Semangat nari, iya, ya, mejuah-juah, runggut semangat. Ya. Kam kelengen kami Sitepu mergana. Bage pe Helmina Depari, selamat malam Pendeta, i bas Sri Gunting nari, ya, mejuah-juah kami Helmina Depari. Baik, jadi kekelengen Tuhan, sope lenga ka si terusken kerna percakapen teraduken ras pendetanta, jenda pe la kami lupa nehken pengataken bujur man kekelengen kami si tetap setia guna mendukung kerna acara podcast Moderamen GBKP, e mekap Pertual Predi Ginting, GBKP kilometer 4, Percetakan Prima Jaya, Komplek USU Medan, dua, Pertua Bapa Harpan Sinurat, GBKP Perumnas Simalingkar, tukang emas dan berlian Suwe Ari, Jalan Pasar Pringgan, Medan, telu, Naras Insinyur Julianus Ginting Suka, pengusaha Panglong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru. Si peempatken, Adrianus Barus, Panglong Barus menjual alat bangunan, alamat Jalan Karet Raya nomor 70, Perumnas Simalingkar, Medan. Lima, Artistika Kekri, ownerna e mekap Robert Sitepu dan Silvi Renita Beru Tarigan, jemaat GBKP Jalan Kota Cane, memiliki empat toko, toko pusatnya di Simpang Katepul dan cabang-cabangnya, Tugu Bambu Runcing, Tiga Panah, dan Balai Milala Mas. Yang keenam, Pertua Agustinus V. Ginting, GBKP Setiabudi Medan, Badan Usaha Jasa Pengamanan, PT DMM Group, Kantor Pusat Jalan Tempua, Taman Tempua Residen, Blok R1 Ring Road Gagak Hitam Medan. Tujuh, Pertua Ridwan Tarigan, UDG Tarigan, menjual daging babi, Pusat Pasar Kabanjahe. Delapan, Ibu Jenda Mita beru Sembiring, Yayasan Sola Gracia Durin Simbelang, dan terakhir PT Tirta Sibaya Kindo ataupun Aqua. Jadi toto ras pengarapen kami, kam kerina kekelengen kami, tetap sehat mejuah-juah, ipasu-pasu Tuhan tetap kegeluhenndu. Baik, Pendeta, si terusken me bage, Pendeta, ya, cukup menarik kerna percakapenta, ya, janah pe memang tata gerejanta si terbaru pe ngatakenca bahwa jangan lagi melihat anak itu ntah pe KAKR lah khususna bas gereja, ya, sebagai objek, me bage. Oke. Kita tidak melihat bahwa mereka sebagai gereja masa depan saja, tapi bagaimana kita juga harus memandang anak-anak dan termasuk KAKR itu adalah gereja masa kini. Masa kini. Me bage, dan jadikan mereka subjek, me bage. Ia pe empuna gereja enda. Iya, jadi kuakap enda pe perlu ka iperjelaskenndu, Pendeta, gelah kerina kekelengenta ngawan GBKP pe termasuk si menonton bas berngi sendah pe, segelahna termasuk runggun gereja pe harus berpikir tentang bagaimana anak ke depannya, me bage, Pendeta. Oke, ya, oke. Jadi silakan, Pendeta. Ya, jadi konteks jabu lebe si pebelin, anak-anak enda guna meteh orat nggeluhna selaku anak-anak Dibata, uga nehken kekelengen, uga nehken kehamaten, iya, i bas jabu nari, iya, e me. Iya. Sebab ras kita me si ndekahna. Adi tanggung jawab gereja ma, ia jumpa bas PA, e pe adi reh anak, iya, tandai. Kebaktian KAKR nari. Harusna si taruhken kam. Bage pe, sob, apeka di era digital enda, waktu anak-anakta bersosialisasi pe enggo kurang kal. Betul, betul. Lah jikalah ia pulung ras teman-temanna ndai. Iya. Menyendiri ia kari rusur. Maka, wari Minggu, paling dua Si ndekah 2 jam ari, satu setengah jam. Iya, iya. Jadi, bas jabu lebe. Iya. Sebab sasaran pelayanan GBKP 5 tahun ku lebe enda pe, peningkatan spiritualitas personal, iya, berbasis keluarga. Kata keluarga ne perlu kal si. Betul. Maka gerejanta upaya-upaya si dilakoken ma, nggo lit enda ndai rema, iya, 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 si fasilitasi. Iya. Gelah sura-suranta, lit kami di ibadah rumah tangga. Rumah tangga, ya. Ibadah keluarga. Betul, betul. Bage. Jadi, manfaatna e, dauh belinen e manfaatna, si lakoken ibadah rumah tangga, labo la penting maksud kami PJJ. Betul, betul. Ah, mau kita pulung ras anggota jabu si deban. Iya, iya. Anggota jabu si deban. Adi PJJ ndai, adi PJJ, iya, PA. Iya. Ras keluarga si deban nge kita jumpa. Betul. Itu pun sangat penting. Betul. Tapi jauh lebih penting dari itu adalah keluarga kita tadi, ya, keluarganta pulung. PJJ pe paling seminggu sekali ngenca, ma bage, Pendeta, waktuna pe tertentu. Ue, maksudku, iya, lebe si perlu silumbaken, betul, jabu-jabunta ndai. Ras kita je ertoto. Iya. Enggo beluh baca anakta ndai umpamana. Ia kari ngoge Alkitab. Betul, betul. Si latih e kitik-kitik nari. Iya, iya. Bagi si ngena ate Tuhan. Jadi, adi langa ia beluh, apa, kap, ia pemilik gereja ninte, enggo libatken. Betul, betul. Enggo libatken. Bila perlu, adi lit ka si tukurlah renungan harian, ia ngoge Alkitab, ia ka ngoge renungan. Iya, iya. Kai ngatakenca, bage bas jabu ndai maksudta. Betul, betul. Gelah jabu-jabunta ndai desken sada persadan gereja si kitik. Iya. Lit je bapa, iya me kategorial Mamrena. Betul. Lit je nande, ia kategorial Moriana. Moriana. Lit je anakta enggo ngawanken la ngerjabu, ia kategori Permata. Lit anakta la ngawanken, ia kategori KAKR. Iya. Apeka kita lit tading je ras orang tuanta si enggo 60 tahun ku datas, ia kategori Saitun. Iya. Minggu ku. Ia gereja kitik e, gereja kitik e. E maka sikataken, dia bagian gereja. Gereja, iya. Bukan objek. Betul, betul. E maka libatken ia. Betul. I bas kita pulung ndai. Betul. Banci ia maba ende-enden. Iya. E maka bas kita rende pe, bagi pekan-pekan terus, si masuk ke lagu-lagu sekolah minggu. Sekolah minggu, iya. Kai ngatakenca, dia pun pemilik pekan itu. Iya, iya. Bage. Betul. Sindeken. Jadi, Kai tendu sende kena ku ninta. Betul. Ya, jadi sayang, sayang, sayang disayang nina, umpamana. Suruh-suruhan bage. Betul. Jadi la lagu orang dewasa ngenca khusus sendeken. Libatken ia. E maka lit ka kari paksana ia ka maba pertoton. Betul, betul. Lit ka kari paksana ia ka ngoge pustaka, ras ngoge kerenungen. Adi gereja ndai sangana kebaktin, ia me pengkhotbah e, bage maksudta. Pengkhotbah cilik lah. Pengkhotbah cilik, enggo ilatih ia. Betul, betul, betul. Maksudta. Jadi, e me enggo semal kari ia bas jabu-jabunta. Betul, betul. Silakoken kap ndai, adina terban, tiap wari kap mehuli pe ras-ras kita ntisik. Sekitar 15 menit, 15 menit dari, ras-ras. Iya. Atau selang sekali seminggu umpamana, sekali seminggu. Maksudna, dia pun pemilik gereja. Iya. Jenari bas jabu-jabu maksudta ndai ya. Betul, betul. Libatkan anak-anak kita. Ula ia sebagai objek. Adi objek, nya kundul ko kerina. Iya. Enda harus begiken, nina. Sebagai penonton dia pun pemain lah. Berpartisipasi lah. Iya, iya. Ia pe pemain. Jenari bas gereja-gerejanta. Jadi bage nanda, maninta ndai Yesus pe erkeleng ate nandangi anak-anak. Iya, iya. Jadi, idilo kerina anak-anak ndai. Iya. Arah si e me gerejanta pe sadar pentingna kepedulian, mperdiateken kalak enda. Iya. E maka silumbaken menaken paksa si e gelah fasilitas-fasilitas untuk anak-anak KKR pe ilitken. Iya, dilengkapi arih pendeta ya. Ue, mulai gedung KKR. Langa lit mbare dah kam, langa lit gedung KKR, inganna kebaktin tersendiri. Iya. Kurang tera kap rusur ia mulih. Ia mimilik ka kegiatanna. Kreatif. Tapi genduari kita ngidah, wow, cukup luar biasa. Betul. Gereja-gereja si enggo peduli, bangunna gedungna. Gedung KKR. Ilengkapina fasilitasna untuk anak-anak. Iya. Sue ras anak-anak. Betul. Kursina pe bagi anak-anak ka lah. Apa yang, mon-mon dah kam? Lengkapen kang bas kebaktian dewasa. Lengkap maksudta, enggo diskriminasi. Jadi, enggo diskriminasi. Iya. Jadi, kekerasan si tuhuna e. Adi la siperdiateken anak-anak ndai. Betul, betul, betul. Kekerasan e. Kai maka la kak diperdiateken, bage. Jadi, maka gereja ndai enggo lengkapina ka, bage pe ras multimedia enggo lengkapina, alat peragana pe enggo lengkapina. Betul. Wah, anak-anakta ndai pe betah ia. Jadi memang pas bage kata pendeta. Aku pe teringet kang bagi si kata ndai dah kam nderbih pe bas khotbah Minggu ntah me bage. Nina Tuhan Yesus bage kata ndai pe, pediat anak e reh man bangku. Genduari dah kam simbol Yesus e ianggap gereja, oke. Gereja. Persoalanna bas gereja, enggo nge kari ia jumpa ras Yesus, tah lang, oke, kira-kira. Jadi enda kari isuruh anak, orang tua i gereja kam, gereja kam. Tapi sementara di gereja tidak la jumpa, la jumpa saya. Iya, la jumpa ras Yesus ndai, oke. Perban, ya, terasing kap nai je. Iya, terasing. Iya, betul, betul. Nah, iya, maka gereja, bahwa anak-anak kita juga KKR itu adalah gereja masa kini. Betul, betul, betul. Harus perdiateken. Banci sibayangken dah kam. Maka gereja tapi genduari menarik ka. Gereja pe enggo ka ngelumbaken lit beasiswa. Iya, iya. Lit beasiswa. Iya. Jadi sektor-sektor nikapken beasiswa nandangi anak-anak. Apa ya anak-anakta si berprestasi. Berprestasi. Aminna gia sibereken buku 100 lembar atau pulpen atau kai gia umpamana, iya. Ndekah ingetna. Iya. Pemere gereja kal e. Pemere gereja kal e. E maka dah kam, juara ia bas kelas. Iya. Anak-anak kap ken ingetenna dekah. Iya, betul, dekah. Betul. Jadi, ada partisipasi gereja untukku sehingga aku menjadi orang yang seperti ini, betul, nina. Betul. Pepagin enggo jadi berhasil ia, iya. Tah i ja gia ia erdahin, umpamana, lit pasu-pasu Dibata alokenna. Iya. Pembangunan kita, ningen. Oh, woi. Enggo mis ia ikut buat bagin. Betul, bage pe, dikune lit ka fasilitas KKR melengkapen. Iya. Arah aku in fokusna, iya, nina bage. Jadi, enda me sebab enggo nanamina uga gereja enggo nampati lah istilahna, bage, bage, enggo gejap nanamna. Iya. Jadi, mbarenda aku sanga juara sada, kelas sada SD. Payo. Je mbarenda berekenna Alkitabku enda, nina kai bage, ntah kai gia lit. Lit kenangan manisna, lit kenangan, lit kenangan, lit kenangan enda lang. Iya. Pemana kapndu, ia sangana kebaktin. Betul, betul. Reh me kapndu runggun gereja. Katakenna begisa men guru KKR e. Iya. Kena ula ndekahsa. Nandangi masuk orang tua. Orang tua, iya. Memang nai umumna bas gereja galang kebaktian anak KAKR, ma bage pendeta. Ue, perban la ngali fasilitas ndai. Kurang lampas bage ndai, mulih ari. Si masuk ka bas percakapen musyawarah ngawan. Iya. Maka anak-anak ulanai ndekahsa kebaktianna. Terlambat kita rusun benaken, nah kam umpamana. Jadi, situhuna labo solusi, labo mempercepat, labo perlu ipercepat, ipersingkat. Kebaktianna, lengkapilah fasilitasna. So, anak-anak taras. Payo, payo, enda maksudna. Baik, jadi tentu bagi kita ndai pendeta, adi ngerana kita soal pengajaren anak ndai lah ninta kan bage, tentu secara khusus me kita ngerana secara kiniteken lah lebe kan bage. Payo, payo. Di mana anak mendapatkan pengajaren iman, tentu lit dua hal me bage. Si pertama bage kita ndai gereja, dan yang kedua adalah keluarga. Me bage. Jadi memang bagem secara umum si idah kang bage kita ndai, si idah mon-mon orang tua semangat. Adi nekolahken anak, me bage les matematika, les bahasa Inggris, ras si debanna kan bage. Jadi kuakap salah sada si penting ka pe si ula terlupaken bage kita ndai, me bage soal spiritualitas anak ndai. Payo. Iya. Jadi, manusia si sehat, secara ilmu kejiwaan ya, lit telu kecerdasan. Lit telu kecerdasan i bas manusia si perlu si perdeteken. Khususna man anak-anakta ndai, man orang tua. Jadi, adi nina Raja Salomo, si pembenana kal kecerdasan spiritualitas. E kap maka nina, bena-benana guna ndatken pemeteh ras kepentaren, e merkemalangen man Tuhan. Kemalangen man Tuhan, payo. Kecerdasan spiritualitas. Kecerdasan spiritualitas ningen enda, kuga anak-anak enda nandai Dibata, bage pe meteh kuga Dibata masu-masu kegeluhenna, ras meteh kai sura-sura Dibata nandangi kegeluhenna. Kecerdasan spiritualitas. Jadi, i ja nari e idatken, e me tutus ngikuti kebaktin-kebaktin, ngoge pustaka, bage pe tutus i bas ertoto. E jadi budaya, jadi kesemalen nggeluh. Enda me kita melatih kecerdasan spiritualitas anak-anak. Nah, me bage, e maka si peduaken kecerdasan intelektual. E pe penting. Penting, penting. Penting, penting. Sebab lit kalak, nina ia cerdas secara spiritual. Kai pe ertoto, ertoto lalap. Mun ujian e pe, ertoto. Tapi la erlajar. La erlajar, bage. Bala cerdas Iya, betul, intelektualna. Betul, betul. Jadi kecerdasan intelektual idatken, enda bagi kata ndai, arah pendidikan formal. Iya, betul. Bage pe non formal. Betul. E maka ninta ndai si idah nge kinatana gundari ya. Anak-anakta ban privat, ilesken, les, apalah matematika, bahasa, ras si debanna, gelah cerdas kel ia. E megati la seimbang. La seimbang. Jadi, iakap enda erbanca ia sukses. Betul, betul. Padahal harus kita sadar, orang yang cerdas intelektualnya, tapi tanpa kecerdasan spiritual, jelma si e pagi jadi jelma tual. Sombong ngeri. Sombong, meganjang rukur. E maka dah kam. Iya, iya, iya. Pemetehna hebat. Iya, iya. Pemetehna hebat. Tapi pemetehna e banci menghancurkan. Betul, betul. Menghancurkan pemetehna e. Si bage-bage enda kap ken megati pagi kenca ia bereken jabatan man bana. Korupsi nge dahinna. Oh, weh. Rangap. Iya. Rangap. Payo, payo. Nangko tidak pernah puas. Ras la keleng atena man kalak. Bage, bage, uai. Si penting apa yang bisa kudapatkan dari yang lain. Lanai ia mbiar man Tuhan ndai, ari. Kalak si cerdas spiritualna, aku harus jadi berkat. Dengan kemampuan yang aku miliki, aku harus jadi garam dan terang. Payo, jadi pasu-pasu. Payo. Bage. Aku ada di bumi adalah untuk mencerdaskan kehidupan orang lain, mensejahterakan orang lain. Bage, adi cerdas spiritualna. Spiritual, iya. Maka kecerdasan emosional. Iya, iya. Kecerdasan emosional enda ngajari gelah ia bas ngelakuken kai pe tenang, sabar. Ula, la murah, kalakna la emosional. Emosional, ya. La terburu-buru. La lit pebana perbahanen kalak, kata-kata kalak umpamana, isakken kalak ia. Iya, iya, iya. Tenang saja. Tenang, ari. Oh, enda menang kel ia. Terkuasai na emosina ndori. Adi cerdas emosional dah kam. Ia prinsipna bagenda. Menaklukkan lawan dengan menjadikan dia kawan. Bage arah perbahanen si mehuli. Payo, payo, payo. Jadi lit pernah sada kejadin. Andai kapken rugina ngenca lit emosi enda. We, kejadin arah riwah e. Enggo, enggo. Iyo, belong sawitna. Enggo. Belong sawitna. Naik mobil kencang. Tah kai gia benayakenna bage lo. Kencang, bus bage. Simbel ia ras kalak pe lit ka masyarakat ah ndai ndodos tena. Enggo. Jadi, perban kencang ndai. "Awas babi!" nina. Memang bage. Kata babi ndai ngenca begisa. Oh. Engko kataken anak aku babi, tulihken aku pudi, engko bab. Nina bage balasna. Oh. Kepeken rombongan Willy lewat. Lewat, oh. Tabrakna me Willy ndai, erbalik-balik ia. Mate. Mate. Kerugian ngenca lit kita emosi. Padahal ndai megang sora bagi nergang e ban si petani ndai si baba, apa, ndodos ndai atena. "Hati-hati, Pak, itu." Mandekahsa dia bage ninga dia kencang. "Awas babi," nina, nca begisa. Enda maksudna. Jadi, cerdas emosionalna. Baik, baik. Dia selalu, adi kuan-kuan kalak Karo, siksik lebe maka itindes. Iya. Ukuri lebe maka belasken. Baik, baik. Bage. Jadi tenang ia. Berarti si telu e penting kal situhuna man anak-anak. Enda ndai ikataken kalak sehat jasmani dan rohani. Iya, iya. Em perayakenta. Betul, betul. Target orang tua uga gelah anak-anak enda cerdas spiritualna, cerdas intelektualna, cerdas emosionalna. Tentuna idahna i bas nandena ras bapana. Iya, em si kata ndai usihen ndai me bage. Jadi usihen. Jadi usihen ndai. Langa di bas jabu pe idahna, asal ngerana ndeharana la bagi ukur kerpar umpamana mis. Kuga banci anak. Tertekanlah ia. Payo. Kacau kal perkembangan anak si bage rupana, broken home. Aku lit nge piga-piga kali. Aku bage kap sada. Iya, iya. Ntah kam kuga programndu nandangi kalak si erlajar ngawan. Iya. Aku tupung ngelai i bas kilometer 4. Enggo. Sebagai pendeta. Iya. Program kami tupung si e nandangi erlajar ngawan enda. Minimal lit lakoken kami telu kali studi lapangan. Iya, iya. Si la lit kawitenna ras gereja, ya. Iya. Langa lit si lit kawitenna ras gereja empat kali. Iya, iya. Sebab kami lit ka nge mengadakan kunjungan ku museum ras Buluh Hawar. Buluh Hawar. Iya, iya, lit. Pendeta. Si telu e maksudku, studi lapangan kami. Sada, kubaba anak-anak enda ku pusat-pusat rehabilitasi. Rehabilitasi, iya, iya, iya. Narkoba. Betul. Jadi, jumpa mo ia ras pasien-pasien ndai, bage pe ras dokter. Iya, iya. Ibegikenna kesaksian langsung si sangana i rehab enda. Rehab, ya. Begikenna langsung. Iya, iya. Jadi tujunta gelah idahna langsung. Iya, iya. Bagah me dampakna. Dikune ia toleran nandangi narkoba. Narkoba, ya. Me bage, idahna langsung. E maka kan edukasi ia, iya, pendidikan arah dokter. Dokter. Si menangani rehab ah ndai. E maka tegas kal katakenna, "Say no to drug." Drugs. Me bage. Iya, iya. Bage. Jadi, sebab sekali si pake ah ndai kau akan hancur, na mis. Iya, iya. E me katakenna. Iya. Jadi, em visual ndai. Iya, iya. Perlu idahna langsung. E maka si peduaken, baba ka ia ku rutan. Oh, rutan, iya, anak. Iya, iya. Rutan anak. Je, piga-piga kebaktin kami je. Tapi ku ingan enda ndai baba kami ngeluah kami, ya. Uai, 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 sekedarna lah. Kari makan bersama kami je, atau snack baba kami. Iya. E maka ku rutan. I je pe datna piga-piga kesaksian arah teman-temanna si sangana pembinaan. Uai, uai. Bas rutan ndai. Iya, iya. Bas LP ndai, LP anak, iya. LP anak, Lembaga Pemasyarakatan Anak. I je datna. Bage pe bas pembimbing-pembimbing rohani si bas LP ndai pe, berekenna ka masukan-masukan, edukasi, iya, anak enda ndai, pengajuk. Ras si terakhir, kubaba me ia ku rumah sakit, kunjungan kasih. Oh. Kunjungan kasih. Ia kari si notoken pasien-pasien. Pasien. Oh. Ras si utamana kal kubaba ku pasien-pasien si korban-korban kecelakaan. Oh, gelah hati-hati. Iya. Iya, iya, iya. Bage. Kerjasama kita ras sada rumah sakit. Iya, iya. Dokter umpamana, kami mau buat doa untuk pasien-pasien, khususnya anak-anak remaja yang korban kecelakaan, kecelakaan apa. Jadi, pas kunjungi. Oh, iya, iya, jadi, emang maksudku studi lapangan. Jadi, Jelas, sekedar teori, ya, Pendeta, langsung isaksikenna sendiri, ya. Jadi maksudta ngatakenca, mari bas kita ngajarken anak-anakta pe erkesehen lah, bage maksudna. Ula meros, ula mekarus. Iya. Bage. Jadi nterem kita orang tua enda dah kam, la ngadi jujur kita. Jarang kal nge anak-anak enda gagal adi maksimal kita orang tuana lako ngajarkenca. Ngajarkenca, ya. Mon-mon kita enda bagi peratenta teta jadi. Betul, betul. Kenca pot sempatna. Pot sempatna. Si hasilna maksimal teta. Maksimal teta. Jenari, balah bagi mendidik kerna kata Dibata, umpamana. Iya, iya. Bage ka ninta ngerawai anakta e. Bagena kuajari guru sekolah minggu, ah. Bage. Adi gutulan e guru sekolah minggu si salah ari. Tapi adi mehuli anak e, anak bapana. Jadi, man orang tua selaku bapa, selaku nande, kita mamre enda marusur kataken sebagai imam. Iya, betul, betul. Sebab tanggung jawab mendidik spiritualitas anak itu adalah tanggung jawab bapa, bapa. Mabai ku gereja pe termasuk, bage pendeta. Balah intelektual ndai pe. Pendampingan anak, bapa nandangi anak sanga ia erlajar. Iya. Agak beda. Betul, agak beda adi nande nandampingisa. Engkai? Sebab kita pe iciptaken ma berbeda, laki-laki dan perempuan. Iya, iya. Kita laki-laki banyak memakai logika kita. Betul. E maka kita nge si pas dampingisa ia. Oh, bage me, ari. Ma pernah di program pemerintah, gerakan ayah menjemput, mengambil rapor. Germas, germas. Germas. Jadi, kai maksudta ngatakenca? Adi kecerdasan intelektual, iya, iya, ma perlu je logika si mendampingi. Betul, betul. Ya, maka kerna moral, etika, secara lemah lembut ngajarisa nandena. Oh, kecerdasan emosional ndai. Iya. Karena diberu perasaan, perasaan, bage ya. Perasaan. Payo, payo, pendeta. Perasaan. Maka gelah sieteh je peranta bage. Payo. Je kita megati abai. Ya, jadi anak enda pe dah kam pede ia. Bas ngajarkenca ndai pe bana dampingi bapa umpamana. Iya, iya. Yakin ia. Perban kita logikanta pe agak jalan ka bage. Betul, betul. Maka adi anakta sekolah, orang tuana pe ikut kang sekolah, bage. Aturna bage ya, ri. Ue, maksudta. Jadi, enda bana kala sena, aku lo kuangke nina saja. Lo kuangke. Padahal genduari, iya, kita sangat terbantu oleh digital. Digital, teknologi. Digital. Iya. Si jadiken AI jadi asisten. Iya, iya. Labo sumber kebenaran, iya, mutlak satu-satunya, tapi jadi asisten. Betul. Nah, enda me ia. Jadi, man perpulungen, japa pe ringan, orang-orang tua, iya, mari manfaatkan teknologi enda, anak-anakta pe labo dalih si ia make teknologi, tapi si dampingi. Dampingi. Kata kuncina dampingi. Betul, betul. Ras lit bagenda menarik. Ku ahli-ahli IT, iya, banci nge si bereken pe kari HP man anakta si enggo remaja kai bage. Betul. Dia kuncina kari piga-piga situs. Iya, iya. Aplikasi. Betul. Bage. Ras pe banci ka terkoneksi ras kita. Iya. Sieteh kai. Si bukan e. Bukan e. Lit kin memang misi. Iya. Tutup. Betul, pemana. Betul. Sebab maksudnya dari bawah kontrol lah. Ya, pengawasan tetap perlu, bage pendeta. Pengawasan. Sebab enggo pagi seh paksana anakta ceda, e lanai kal terulihi. Iya, betul. Lanai terulihi. Lebih baik mencegah daripada mengobati ningen e, ari pendeta. Payo. Iya. Nu ateta si lakuken kita, mbelin kal tanggung jawab. Baik, baik. Tertarik aku si kata ndai pendeta soal peran imam ya, bapa. Jadi memang e kam salah sada pe genduari kap kami pergumulan, labo hanya gereja, bas jabu pe me bage pendeta. Ya. Jadi, megati si begi rusur dah kam, sekalak mamre dah kam, ia kena nge si jabuna, gereja kena nina. Terus kena anakna seh ku gereja, ia la ku gereja. La ngajari contoh ndai, pendeta. Jadi, adi lit mamrenta si megi-megi e, iya, sadar itahlah kita sadar, e pe sada bentuk kekerasan. Kekerasan ndai, ari. Kekerasan. Payo, payo. Bentuk kekerasan. Kita memberikan contoh yang tidak baik, betul. Ya, bage. Jadi, akibatna pagi bagenda. Enggo ka ia pagi perbapan, iya, bagi bapa kap si pas tena ka. Padahal, bage ka ban melihi kenca enggo ia jadi bapa nindu. Lit ka nge, aku tidak akan mau belajar dari bapakku karena banyak yang dilakukan bapakku yang negatif. Iya, banci ka. Banci ka. Tapi enda ndai, ya haruslah orang tua nande ndehara ras perbulangen harusnya kerja sama. Betul, betul, betul. Bermitra, didik anak e. Betul, betul. Jadi la tanggung jawab sekalak, tapi harus kerja sama. Ya, ya. Kerja sama. Baik, Pendeta, bujur melala i bas penerangen si cukup tangkas kal si enggo isehkenndu rikutken tema si seh man banta i bas berngi sendah, uga orang tua punya peran penting i bas ngajarken anak i tengah-tengah jabu. Baik, Pendeta, kuakap kiteken waktunta ka nge enda, Pendeta, mebege. Ya. Ibahanndu iakap kami, Pendeta, sebab enggo seh waktunta, ibahanndu sada closing statement, Pendeta, kerna erkawiten ras temanta i bas berngi sendah, Pendeta. Ya. Kekelengen ni Tuhan, japa pe kita ringan, anak e pemere Dibata kap. E maka jaga kelengi, sehken si man usihen, sebab kita orang tua kap si jadi wakil Dibata lako ndidik anak-anak si enggo ipelimikenNa ku tengah-tengah jabuta. Seh pagi paksana, sialoken me anak-anakta e jadi rudang-rudang. Anak-anakta e me erbahanca pagi kita jabunta merim. Anak-anakta e me pagi si engkelengi kita pudi metuanta. Jadi, ola abai, ola meros, ola mekarus, kasa gegeh kengasupen, bage pe pindo gegeh kepentaren diberu Dibata nari i bas ndidik anak-anakta. Kecerdasan spiritual, kecerdasan intelektual, kecerdasan emosional si tanemken i bas kitik-kitikna nari. Dibata si masu-masu kita. Bujur. Bujur, bujur, Pendeta. Baik, jadi perpulungen si kelengi Tuhan, jenda pe isapa kami denga nge enda piga-piga kam kekelengen kami, si tetap setia i bas ngikuti acara podcast Moderamen i bas berngi sendah, khususna arah chat Facebook Moderamen. E me kap kekelengen kami, Samsona Sembiring, mejuah-juah bang, mejuah-juah kita kerina, Dibata si masu-masu. Bage pe bang kami Enrico Tarigan, Wakil Sekretaris Moderamen ya, Bang. Payo, payo. Mejuah-juah man banta kerina, ya, mejuah-juah man bandu, abang kami. Bage pe ras kerina kekelengen kami, si tetap setia menonton i bas acara podcast Moderamen enda pe, kataken kami melala bujur man bandu, ras Dibata tetap si masu-masu kam kerina kekelengen kami. Bage pe mulihi, isapa kami kam kekelengen kami si tetap setia mendukung acara podcast Moderamen GBKP, si pemena Pertua Alfredi Ginting, Percetaken Prima Jaya, Doktor Mansur, Komplek USU Medan, dua, Pertua Bapa Harpan Sinurat, tukang emas dan berlian Suwe Arih, Jalan Pasar Peringgan, Medan, si peteluken ras Insinyur Julianus Ginting Suka, pengusaha Panglong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, empat, Adrianus Barus, Panglong Barus, menjual alat bangunan, alamat Jalan Karet Raya nomor 70, Perumnas Simalingkar, lima, Artistika Cakery, owner Robert Sitepu dan Silvi Renita Beru Tarigan, Jemaat GBKP Julan Kutacane, memiliki empat toko, toko pusat di Simpang Katepul, dan cabang-cabangnya di Tugu Bambu Runcing, Tiga Panah, dan Balai Milala Emas. Yang keenam, Pertua Agustinus P. Ginting, Dungun Setiabudi Medan, Badan Usaha Jasa Pengamanan PT DMM Group, kantor pusat Jalan Tempua, Taman Tempua Residence, Blok R1, Ring Road Gagak Itam, Medan. Tujuh, Petua Ridwan Tarigan, UDG Tarigan, menjual daging babi, pusat Pasar Kabanjahe, dan seterusnya. Yang kedelapan, Ibu Jedamita Beru Sembiring, Yayasan Sola Gratia, Durin Simbelang, dan yang terakhir, yang kesembilan, PT Tirta Sibayakindo ataupun Aqua. Baik, jadi, lit ka enda masuk ka chatting arah Sahyani Ani, ia, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, ia, mejuah-juah kam kekelengen kami Sahyani Ani. Baik, Pendeta. Ya. Jadi, situtup me kerna podcast Moderamenta i bas berngi si sendah, Pendeta. Situtup alu pertoton, mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur melala ikataken kami man baNdu, i ja Tuhan teridah tetap lias keleng ateNdu, si tetap masu-masu geluh kami. Terlebih Bapa, teridah uga keleng ateNdu e, i bas enggo banci erdalan alu mehuli kerna podcast Moderamen GBKP i bas berngi sendah. Tuhan, arah pemaparen tema si enggo isehken kekelengen kami, kemahen Tuhan, pendeta kami, Pendeta Calvinsius Jawak, enggo cukup tangkas isehkenna Bapa, janah pengarapen kami, kai si enggo isehken kemahenNdu enda pe tuhu-tuhu erguna nandangi kami kerina, terkhusus pe si menonton ras si megi-megi acara podcast enda. E maka Tuhan, ertoto ka pe kami nandangi pendeta kami, Pendeta Ginting Jawak mergana, selaku ia melayani Tuhan sebagai ketua bidang marturia i tengah-tengah gereja GBKP. Tuhan si masu-masu pendeta enda Tuhan, tetap ibereken Tuhan kesehaten, hikmat kepentaren i bas ia melayani Tuhan. Bage pe dahin-dahin pelayanenna kerina banci ilakokenna kerina sentudu bagi sura-sura Tuhan. Rikut Nora bage pe ras anak i tengah jabu pe tetap ipasu-pasu Tuhan. Bage pe Bapa nandangi kerina kekelengen kami sebagai sponsor si mendukung acara podcast Moderamen enda pe, Tuhan si masu-masu kerina kekelengen kami enda Bapa, gelah ia pe kerina tetap sehat mejuah-juah raduken ras isi jabuna pe ipasu-pasu Tuhan. Bage pe kerina rikut ras si mendukung acara sebagai tim Varia GBKP, raduken ras kameramen kami, tim IT kami kerina ipasu-pasu Tuhan tetap kegeluhenna. Bage pe Bapa, la kami lupa notoken kerina kekelengen kami si tetap setia ndai guna menonton acara enda pe, Tuhan tetap si masu-masu kerina kekelengen kami enda. Bujur Bapa, enda me pertoton kami Bapa, isehken kami man bandu, erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Amin. Ya, baik, jadi bujur melala Pendeta, Tuhan berkati. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, situtup me acara podcast Moderamenta i bas berngi sendah, janah jumpa ka kita i bas acara podcast Moderamen i bas wari-wari si reh enda alu tema-tema si enggo kari isikapken, e maka tetap setia kita guna menontonsa ras mendukungsa. E makana, salam mejuah-juah man banta kerinana, Tuhan si masu-masu kita kerina. Shalom.